Dobro jutro, drugari! Dobrodošli u drugi dan na Beautiful Šrilanci. Trenutno, kao što vidite, dešava se photoshoot iza. Rekli smo da ćemo da krenemo u 9. Trenutno je 9:27. Jer zašto bi se igde žurilo? Slike su najbitnije. Danas, kao i uvek, ja nemam pojma šta je plan. Ja samo onako go with the flow, samo spontano. Samo spontano, relax. Ne želim uopšte bilo kakvu vrstu tenzije na ovakvom pojediju. Ali ovi ljudi ovde mnogo su cool i mnogo su dobri ljudi. Predobri su, preljubazni su. Sve kao da li mogu da vam pomognem. Good morning, kao did you have a nice evening, did you have a nice day. Evo sad nam nose kofer i sve to. Mnogo su cool. Aj dođi da mi ulepšiš vlog. Aj check in us. Hello people! Dobro jutro, ovo je Tamara. Ona luda devojka sa aerodroma. Ja nisam luda. A danas nisi. Danas nije luda. Fina, vidiš gospođa. To idemo drugari. I kučići su totalno ludi. Pogledajte samo koliko on uživa. Ovo je ta ekipica. Dobro jutro, negotiator. Hello you! Kako ste ovog jutra? Super, bolje nego juče. Ti si dovoljno bila ovdje. Nemoj da mi dominiraš vlog. Znači ona... Moram, ja ti kameru vidim. To mora sve. Tu ste drugari. Idemo sada vamo, naravno nisu vam dozvoljeni, ne možete da budete u šorcu, ne možete da imate okrivena ramena, tako da moramo od ovoga da napravim neku suknjicu sada. Koliko sam samo spreman. Pravi sam, idemo. Alo, kakvi su ovo putevi, šta je ovo? Otišli su, naravno, dok sam ja napravio svoju suknjicu, oni su već zapalili. Pravi se. Ovo je možda prvi put u životu da nosim suknju. Zašto nemaš suknju? Nisi adekvatno obučen. Prošli put kad sam nosio, ne, prošli put... nekih problema. Ne, mnogo mi se svidjelo, brate. Gde ste koleginice? Evo nas, imaš ljepšu haljinu od nas. Pa to ću sad htjela da pitam, mislim da vam se sviđa moj outfit. Pa mislim da je Kuđevića haljinica lepša. Evo su mi kolege, vidi. Mi kao da nismo imali dovoljno penjanja juče, pa moramo sad odsekavamo. Utisak sa Šrilanke drugi dan, samo se penjite. Uvijek se penjite. I god idete, vi se penjite. Family time photo. Gdje si mačuriša ima? Thank you. Kao što vidite, morate u nekom momentu i da se izujete. Ovo je kao poza za meditiranje. To je sve meditacija. Svi su oni od gline. Impresivno, realno. Mislim, baš je cool. Determination. I will. Ok, so this is... Sad sam malo obnovio gradivo. Oni na početku su meditacija, onda ovi ovdje su blessing i onda imamo realism. Ne znam kako se prevodi. Drugari, ja se stvarno trudim. Majke mi, trudim se da vam prenesem ovo znanje i da vam prenesem sve što nam kažu, ali mi je teško. Prvo mi je teško da sve razumem, a onda mi je teško da sve zapamtim i treće da vam prevedem na srpski. Idemo. Ulazimo u novu, već vidim sada pattern da u svakoj postoji žena koja leži i evo ja sad znam da ovi meditiraju, ovi znam da pokazuju blessing i ne znam, već sam pomešao sve. This is meditation. Okay, and then we have blessing. Right hand is important. Oh, right hand, blessing. A little further back is freedom. Freedom, or liberty. The way it is. Okay, realism, middle way. Thank you. Thank you, that's the one. Thank you. Ovo je odlučnost. Za ne? Odlučnost, može. Sjedajte kao na Italijan. Ova vi si pa ne Zašto smo radili ovo? Evo. Ne možeš koncentriš mnogo mi. Mnogo ti dali, vremaj. Dobro, Anja, reci mi zašto smo uradili ovo? Za good luck, nešto ispričao dok je vezivao tri čvora i to je to. Mogli bi barem neku časmu da stavimo ove najgori osjećaj na planeti kada poluprljava stopala stavljate u vaše čarape. Znam da sam odvratan, ali i meni je odvratno. Neke papučice bi bile poželjne s obzirom da smo se toliko izgoreli. Šta više, sad sam video, malo sam se i posekao, tako da... Koje udobnosti sada u pitanju kad smo ušli u naše patike. Šetate i ne osjećate svaki kamen i svaki kamenčić pod nogama.
Drugari, završili smo sa Royal Golden Templeom, ali cool je bilo skroz, super izgleda i sve to, i te sobe su bile različite i sagrađene su, odnosno napravljene su drugačijim vremenima, u određenim vremenima, i to je sve cool. Ono što je simpatično jeste da su u prvoj sobi figure bile od gline, u drugoj sobi su bile od drveta, u trećoj su od kamena i tako dalje. Znači, različiti su materijali, različite su vremena i različiti su jednostavno, da kažem, simboli u kom momentu se šta uradilo i ko je u stvari napravio to. Ono što sam se ponadao jeste da će imati neko više značenje s jedne u druge sobe i da ima neko, da kažem, neku dublju poruku. To nije bio slučaj. Idemo sad dalje, nemam pojma iskreno da idemo, tako da, ajde, idemo. Već sam vam rekao jedno, ali cela Šri Lanka, bukvalno svuda da se okrenete idete i na stepenicama ste. I trčite gore. Nikad kraja. Bili smo mango. Šajnci, kupili smo za 100 rupija. Nismo htjeli da se cenkamo ipak je to voće. Evo ga, naš bubo. Drugari, welcome to Spicy Gardens. Šajnci nije Spicy Gardens, nego Spice Gardens. Pa kakav maneken, vidi ga, rođen. Možete vi malo socijalizmi da budete? Ovako, spontano. Pozdrav svima. Predstavi se kako ljudi... Moje ime je Sandra, odnosno Take You To. Stavit ćemo tu opis sa strane, dobro, zapratite. Dakle, nalazimo se danas u Spice Gardenu. Prvo drvo koje smo vidjeli je vanilija, to je dakle penjajuća biljka, kako su nam objasnili, čak su nam dali malo da je pomirišimo. I što je vrlo zanimljivo, ono što isto ja nisam znala, dakle iz porodice orhideja. I kad sazre, oni uhvati i onda presuju i dobiju ovaj... Da, dobiju ovo. Kaže da je jako intenzivno i da je na par litara dosta 2-3 kapi. Znači, totalno probi, brate, mnogo bolje od mene. Kao malo refreshing. Mene se ukus. Spomenuli smo sve health benefits korišćenja aloe vere, ali kad smo spomenuli da može da se koristi kao make-up, odmah sve oči bile kao to treba. Jel se vi to šminkate? Da. Same time disgusting and We roll dry and we make the cinnamon stick. vidimo depilaciju. Too late, znači depilacija, stavili smo neku, sad ćemo da imamo posle 10 minuta. Uzimo u našu učionicu za danas, vraćamo se u srednju školu, sad ćemo da učimo o different ingredients. Thank you. But after that it will come again. Da je prošlo 10 minuta. Wow! Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm. Okay, fuck, nisam to očekivao. Brate, mili. Here? Drugari, idemo da se mastiramo. Prvo su mi izdepilirali ovde. Evo dobro miriš. Moram da kažem da je poprično dobro. Jel on to tebi umastio u celu kosu? Ulje? Da. Drugari, ja se izvinjam što sam go, ali ono, ovo je bilo totalno neočekivano. Ajde reci, jel uživaš? Pa samo vrat, da. Ne, uživaš. Da, imam bol, bukvalno, ali top je. Kako bilo? Završili smo sa časom, koliko neočekivano. Prvo su me obrijali, a onda su mi izmasirali. Ludilo. Kad su pitali da li želite masažu, ja kao da, kao svi mi, kao. I nismo što očekivao, kao ono dobrih, ne znam, sad ću to lupiti 10-15 minuta masaža. A to što su me obrijali, jel misliš da će da Instagram primeti da mi nedostaje pola dlaka? Pa ne, ja sam mislio da treba staviš na drugu da bi bilo namer. To sam i ja tebi rekao, da što po 90 stepeni pučiš malo i padiš na leđe 100%. Da, čekaj. Ja sam pitao da li je ovo bezbedno. Dobar je ugao. Ajde sa drugim drugom. Učiš je bre ovo. Ovo je moglo tako loše da bude. Ajde, javi se svima, Anđela, javi se svima, tako lepo. Hello. Pa promašila si ga. Javi se čoveku.
Znači, Anđela, Embracing the Culture. Poznati youtuber sa čitavih 20 subscribera. Kako ti se sviđa show sa vatricom? Nemo isto Google, vidim mi se padra da krenu. Znači, show je bio sjajan. Slika govori više nego. Anja benchmarkuje i uči o dijamantima, čisto da zna kad se jednog dana uda. Da budeš informisan. Imali smo mali neki filmić o dijamantima i nije dijamantima, nego samo o dragom kamenju. Naučili smo koji su skupi, koji su jeftini, tako da sad znamo. Ovo se sad uzme jedan čisto jednog dana kad se oženimo. Ono što se tada vam kaže za one performere što smo gledali sa vatrom, ludilo, ono nisu ljudi, neki uzeo vatru i ovako, drži ovako i polako pomera vatru iz ruku. Kako? Ništa nije bilo jasno. Skupo. A znači ne isplati se? Mislio sam sad da kupim prsten za buduću mladu. Pa to se ja razmišljam, da li se isplati? Pa to, pa nijem nija. $800. 800. Malo rekao da su takvi do 50. Thank you, thank you. Stigli smo u hotel, sada pravimo pravi, nadam se da ne mogu da dobijem copyright za ovo, ali sad pravimo pravi, Brate, ovo ti je neka izborna, brate, šta ti je? Večera smo došli u novi hotel, menjamo hotel svako večer, by the way, Paris. Jao, gledajte drugari, gdje smo mi došli? Ćao amigosi, kako ste? Šta radite? Trenutno je žurka ovdje, ludnica, zezamo se više fokusiranju umjesto mene. I ovdje svašta ima da se vidi. To je Lukin vlog, tako da ono. Moj vlog! Dobrodošli u moj vlog! To je to, tako da luda žurka, ali mi moramo sad ovako za vas da cenzurišemo, zato što će svašta da se desi na ovoj žurci, razumete? I ne smije sve da se vidi. Ostaću kući u crvenom i kada odeš, bez ove nisam dete. Imam ja nešto da ulice da stradu kamikaza. Mami sad, crni magala, vida nema mana, a ja tugo za ljubav nema melana. Lijepa straga, ja sam plakao ti. Iskulira svakog idiota. 12 seconds later. Idemo, ludnica. Šta me trenutno srećava? Tvoj šort, to. Šort. Idemo! Tako je, bravo, bravo, bravo. Molim, što si rekao? Šta si rekao? Stiže bomba. Vlogeru, ajmo! Što ste završao video, hvala što ste gledali video. 3, 2, 1. Ja nisam takav, ali možeš da me maziš, ali nemoj da me ljubiš.